posachedwa apa tikupasilani zimene Wang'Alura Felix Njawala lero pa Masintha ground pamene chipani cha UTM chikupangisa nsonkhano komanso kukumbukira amene anali mtsogoleri wawo amene anamwalira pa ngozi ya ndege ku Chikangawa, ndipo a Felix Njawala ayankhula chonchi lero pa Masintha ground. Okubatoto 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 okupatoto okupatoto ankhanza toto ankhanza toto Amalawi takana mwayikumbukireti kodi mesa nsonkhano tukumbukira Dr. Chilima ndiye ndikufuna ndikubwezereni Masintha 2018 zimene Dr. Chilima adanena. Adatipatsa mawu awiri, mawu ena ochokera m'Baibulo, mawu ena anali ochokera mu Korani. Mawu a m'Baibulo anali ochokera pa Mateyu chapter 11 verse ya 12, mukawerenga nokha. Komanso ananena kuti sura 53:39 nkhani zake zikukamba zofanana. Akunena kuti pamene anthu muli pa nkhondo osamaopa komanso osamatani kodi osamatopa. Ndiye adapitiriza kunena mawu. Nthawi imeneyo kunali kukumamveka mawu anzathu a DPP amanena kuti ife ndi system sitingaluze chisankho. Ndiye Achilima ananena kuti mawu ameneyo musadzanenenso. Chisankho chimene chikubwera chimutani kodi muluza. 2020 sanaluze chisankho. Ndiye mawu omwe aja akumayankhulidwanso lero. Akuti boma ndiliti kodi? Ndiye amati mufune musafune boma ndiliti kodi? Muulamuliro wa democracy boma amakhala anthu muli apano. Boma amakhala anthu amene ndiye zinthu zikamadula mtengo boma limatani kodi? Boma likamapanga nkhanza limatani kodi? Ndiye mawu kuti boma ndi lomweli adanenanso anzathu ena kumbuyo. Koma lero ali kunja kwa chani kodi? Kwa boma. Ndikunena tu zimene ankanena Chilima eti. Ndiye adapitiriza kunena kuti pano pa Central Region anthu amalima, amakonda ulimi. Fertilizer akakwera mtengo anthu amadana nalo bomalo, ndipo boma limatani kodi? Limapita. Lero fertilizer akuchipa eti? Akuchipa? Ndeti zinenabe kuti boma ndi lomweli ngati? Tiyeni adikire anthu chaka chamawa mSeptember adzatani kodi? Adzayankhula. Bieni adayankhula mawu kunena kuti chipani cha UTM chidzakhalapo mpaka kalekale ngakhale ine nditapita. Lero Bieni apita, ndikufuna ndikupempheni abale anga muli apa, atsogoleri muli kumbuyoko, tiyeni chipani ichi chipitirire. Anyamata achinyamata kunayankhulidwa mawu ndi Dr. Mtumbuka, a Bishop Mtumbuka kumpoto uku kunena kuti akuti ino ndi nthawi amayankhula ndi anyamata akatolika. Akuti ino ndi nthawi yokuti anyamata musamango yankhula, musamango khala pa Facebook, musamango khala pa WhatsApp, musamango yankhula muli mmalo mmene mulimo. Dzukani tsopano osaopa iyayi, dzukani mutenge nawo gawo kuti ino ndale zimene mukufuna zichitike. Akuti osamango dandaula kuti boma sili kuyenda bwino pamene inu simukutenga chani kodi? Simukutenga gawo. Ndifuna ndithokoze onse amene akubwera ku UTM kuti tigwire ntchito limodzi. Dikirani kaye tunda ndo wautali pepani. Ndifuna ndithokoze onse amene akubwera ku chipani cha UTM kuti tigwire limodzi ntchito. Ntchito iyi ndi ambiri koma tikachulukapo ntchito iyi ikhala yotani kodi? Yochepa. Anzanga nonse amene mukufuna kuti zinthu ziziyenda bwino, tiyeni tonse tigwire ntchito, tiyeni tilowe mchipani cha UTM. UTM ili ndi masomphenya amene Dr. Chilima adatisiyira. Mumadziwa Dr. Chilima ndi amene adakamba nkhani yonena kuti amafuna kunena kuti anyamata adzikhala pa ntchito. Masomphenya amene aja akamuzunso adali nawo. Ndifuna ndiyankhule izi anzanga ku Central Region kunena kuti masomphenya amene amanena Dr. Chilima aja amene amera tsopano ku chipani cha UTM, masomphenya amene aja Dr. Kamuzubanda adali nawo. Ndi chifukwa chake nyamata amati akamamaliza sukulu amakhala kuti ntchito yapezeka kale.
ndi chifukwa chake amati akamayankhula amanena kuti ndikufuna anthu anga asamasowe chakudya. Dr. Chilima ananena kuti chani? Akufuna anthu tizidya katatu pa tsiku. Lero sizinatheke, mukudziwa chifukwa chani? Chifukwa chokuti Achilima anatengedwa nkuyikidwa pakona. Kodi munthu akakhala pakona amagwira ntchito ngati? Munthu akakhala pakona amagwira ntchito? Hayi, sizingatheke. Anakhala pakona, tonse tinamva kuchotsedwa ntchito zawo, musagwirenso ntchito, nakhala ma reforms amene anapanga naja nkuyendetsa kwabwino kwa dziko. Anayankhula mawu ameneyo pano pa Masintha, adanena kuti kusintha boma kapena kusintha Chipani kokha dziko silingayende bwino, pofunikanso kusintha kayendetsedwe kabomalo. Ndi anapanga ma reforms aja kuti boma liziyenda bwino. Ma reforms ajatu ali ukuku ku UTM. Ndikufuna ndikutsimikizireni Chipani cha UTM 2025 chikupatsani mtsogoleri. 2025 chikapezeka pa ballot paper. Convention yathu imene tikupanga tikusankhirani mtsogoleri amene atatenge dziko lino kulichotsa pa mavuto amene lili kulipititsa patsogolo. Tipanga ife zimenezo, anthu ake ndife tili kutsogolo. Ma delegates athu onse tawauza asankhe munthu amene angatukule dziko lino la Malawi. Zimenezo ndi zimene titapange ife, ndipo ndikutsimikizireni muchandanenera kumzuzu kunena kuti Chipani munthu sangachisinthe, koma Chipani chimasintha ndani kodi? Munthu akhoza kukhala m'busa, koma ino Chipanicho ngati chili cha nkhanza, m'busa akhozanso kuyamba nkhanza. Chifukwa chokuti Chipani chimasintha ndani kodi? Munthu samasintha chani? Chipani. UTM munthu olo atakhala onena kuti iyeyo mwina ndi wakhalidwe loyipa, akabwera kunotu timamusintha. Mwaonapo wakhalidwe loyipa? Mwaonapo wina wake akukayikitsani apa? Imeneyo ndiye UTM imene Dr. Chilima aitani kodi? Aisiya. Ine sinafune kuyankhula zambiri ayi. Nimafuna zambiri ayankhule Madam SG. Koma naona kuti ndikupatseni moni. Chifukwa chonena kuti mwambi wake Achilima akadapereka uwu. Amanena kuti nkhuku ya wana sitopa nkukukuza. Mudzimasulira nokha. At times amayesera kumasulira mwambi umene ndinanena kumpoto ndi amaumasulira mmene akufunira. Ndi anandifunsa kuti ndi umasulire. Kodi Achilima akanena mwambi amafunsidwa kuti amasulire ngati? Ndi inenso musamandifunse. Ndidzingonena mwambi nokha muzitani kodi? Mudzimasulira. Masomphenya a Dr. Chilima anali ofuna kuona dziko limene wina aliyense ndi Malawi mosasankhana mitundu. Sanafune kuti tidzionana ngati wina ndi mtumbuka, wina mulomwe, wina mchewa, wina ngoni. Ayi, amafuna tonsefe tidzikhala Amalawi amodzi. Pali anthu ena m'Malawi muno alibe mtundu. Kodi tikapanga ndale zosankhana mitundu amene walowera kuti? Achilima nchifukwa amanena kuti tisasankhane mitundu, ndichifukwa akapita kwina kulikonse amalandiridwa. Zimenezo atisira mu UTM. Apa pali akumpoto, apa pali akumwera, apa pali achigawo chapakati amene ayankhula pano. Ena ndi akuno ku chigawo chapakati, ena amene ayankhula pano amakwenda ndi akumpoto. Ine ndikuyankhula ndi wakumwera. Kusonyeza kuti Chipani ichi nchawina aliyense. Alipo apa ochoka chigawo chakummawa, alipo mpano. UTM ndi Chipani chapena paliponse. Anyamata inu dzukani, ndikufuna ndiyankhule mawu omaliza Madam SG. Kunena kuti ngati simudzuka, ngati simutenga mbali, ngati simulowa ku Chipani cha UTM, zinthu mdziko muno zipitirira kuvuta. Chipani ichi chili ndi masomphenya. Mene ayankhulira a Bishop Mtumbuka kuti aliyense adzuke tsopano. Nimafuna ndikupatseni mwambi wake. Mwambi wake nawu: gule ovina m'matope satulutsa fumbi. Ndiye mukamangovina m'matope fumbi silitani kodi? Mukamangovina pa Facebook fumbi silitani? Kalembetseni, tenga nawo ni gawo, kauzeni amayi, kauzeni abambo, anyamata inu uzanani wina ndi nzake kuti zinthu sizikuyenda bwino. Kuti ziyende bwino, Chipani chake ndi chiti kodi? Chimenechi cha UTM. Ife tinena kuti zathu tikwaniritsa tokha. Masomphenya a Chilima, masomphenya a UTM tikwaniritsa tokha. Neni mafuna
mundithandize kunena mawu awa kuti tikwaniritsa tokha 2025. Tanenaninso kuti tikwaniritse tikuyenera kutani? Tikuyenera kugwirana manja, tikuyenera kuyendera limodzi, tikuyenera kukondana, tisiye nkhwizi ngati atsogoleri. Kumeneko kapangeni maeria, kaonetseseni kuti ena onse amene akufuna kulowa mu Chipani alowe mu Chipani. Mawu anga otsiriza ndimafuna ndithokoze onse amene mwatithandiza kulira imfa ya Dr. Chilima. Ena achilima sankadziwa, sanakhale nawo pafupi, amangowaona koma alira imfa ya wachilima mmenenso ife talirira. Tikulirabe mpaka lero, ndipo mmene anenera a director a youth, ife tikhala tikulira imfa imeneyi. Ndi imfa yowawa imene adafa limodzi ndi anthu ena okwana 8, imfa yopweteka. Imfa iyi amene sadalire ndi mfiti. Imfa iyi amene akudandaula anzake akamalira ndi mfiti. Munthu enieni wanzimu mmene amaonekera Dr. Chilima ndi mmene tidawaonera atapanga ngozi, munthu wina aliyense wanzimu akuyenera kutani kodi? Kulira. Ndiye tithokoze nonse mmene mwalirira Malawi, tithokoze ulemu wonse umene mwatichitira, amipingo, zipani zina za ndale zimene zalira nafe limodzi, atsogoleri ena andale amene alira nafe limodzi. Tilibe mawu ena aliwonse amene tingakupatsireni, koma kukuthokozani chifukwa cha mtima umene mwationetsera. Ife tidzakukumbukirani mpaka kalekale. Ifetu Dr. Chilima tidzawakumbukira mpaka kalekale, tidzawalira mpaka kalekale. Koma kuwalira kwenikweni ndi chaka cha mawa, September, ndi imeneyo imene wina aliyense akaonetse mkwiyo wache. Kupanda kukavota kuvotera UTM mtsogoleri amene titakupatseni, ndiye kuti kulira kwathu kukhala kwa chani kodi? Kwa chabe. Koma kulira kwenikweni ndi chaka cha mawa. Tikumanena kuti ife tidzabwezera chaka chiti kodi? Cha mawa. Ndi mawu amenewa ndimafuna ndikuthokozeni, Ambuye akudaliseni ziko. Zikomo manja mwaona Felix Njawala kuti swanyira miyambi imene mtate wathu Dr. Saulos Claus Chilima amakonda kutipatsa nthawi zonse. Kodi nanga miyambi imatiphunzitsa chani? Tiyeni tidzizindikira kuti pamwambi uliwonse umakhala ndi ansala yoyenera. Tikumvaneti? Izi zikuchitika chifukwa cha nyengo imene tikudutsa. Amatsutsa kuti lero pa Masintha sipadzadzaza, sipanadzaze apa. Ndiye ndimafuna kuti ndikamanena 111 wangauja mudzimenya chipakela mmamba 111. Ayi chipakela ndifuna mmamba chidzipita mmamba mbali zonse. 111 SKC 1 ipepelele. Zikomo kwambiri. Also kunali kuyankhula kwa Felix Njawala lero pa 1 September 2024 makamaka ku mene kuchitika Nsonkhano wa Chipani cha UTM pa Masintha ground mu mzinda wa Lilongwe.